Batrek lah ka Setia sabanta ko baliak. Cuman bapasan pulo Mak Sapar, di layangan pandang jauah, di tukian pandang dakek, Putra Malta, jo bantuak-bantuak agak barubah kini daripado nan biaso. Nyo baitu jo deh. Lagu namanya. Saketek pasan dari Dapati Ajo Tambangan, naiak jo lah urang Salayo baliak. Cuman kato bajawek gayuang basambuik, Putra Malta kalah di galanggang tu mangko dek buruak manuang. Nyo baitu jo lenyo. Pasan dari Dapati Ajo Tambangan. Naiak lia baliak. Putra Malta. Di Gadang Batu, Buya. Marilah, Buya, Gadang Batu. Saketek pasan dari Putra Malta, naiak jo lah urang Salayo. Cuman saketek pasan ka Mak Sapar sarato jo anak Rinuak. Ndak ado ge baketek ati Putra Malta. Putra Malta duduak dakek Dapati Ajo Tambangan, baretong-retong ka pamulangan DP Honda Mak Pati, nyo baitu jo deh. Cuman nan heran awak pasan dari Putra Malta, antaro Mak An Talago Gunuang jo Pak Uwo Rambatan. Atu pasan dari Putra Malta. Kok tamanuang bana nyo di balakang. Naiak urang Salayo. Amin, makasih Bang Tito. Saketek pasan dari Dapati Ajo Tambangan, sabalun dipunta lengkok baliang-baliang, naiak jo layu baliak. Cuman kato bajawek, gayuang basambuik, dari Dapati Ajo Tambangan, dek Ayu tolong dangakan. Yu, itu nan sari, Yu. Mampatenggangkan nan salai banang tu, ah, baitu jo deh. Ah, tenggangkan dek Ayu tantang itu, naiak Ayu sana budaya. Tengah, Yu, tengah, Yu. Usah diumpek nak mati, oi, badan denai, salah nak indak di badan surang. Sadangkan nyawa jo badan lai bacarai, apo lagi kabek, oi, kasih sayang. Sadangkan nyawa jo badan lai bacarai, apo lagi kabek, oi, kasih sayang. Sajak mandapek gadih batuah, tabuang tanduaknyo kalau mati. Kalau lah basumua bapatiah di dalam rumah, di malam tapian ka tasiau lai. Kalau lah basumua di dalam rumah, tapian indak ka silau lai. Kita tinggakan pulo ka lagu iko, dipunta lengkok baliang-baliang, dari lagu ka nan lain, dituka pulo pandangaran. Diangkek kato barikuiknyo dari Putra Malta, lagu dimintak lagu panaragaan bana, Untuang Parasaian Kito Lenongkan. Ayo, ayo, naiak dulu di lagu iko. Sabalun lenongkan ka Untuang Parasaian, ucapan salamat bagurau samalam tuntuak kapado dunsanak nan hadir pado malam kini, dapek salam dari Putra Malta kasado-sadonyo. Untuang Parasaian. Dari Mak Kamuah, masuak aia talingo, baulang pantun Ayu sabanta ko dari pangka baliak. Nah, baitu jo lai, Mak Kamuah. Saketek sajo pasan dari Putra Malta, baulang pantun Ayu sabanta ko baliak. Banyak urang nan tamanguang. Tapi itu jadinyo pasan Putra Malta. Nyanyi. Oi, Ami, jangan lupa baca bahasa. Oi, kok capek di sabarang Putra Malta, oi. Barang ka sanang kiro-kiro nan panjang, oi. Alah di tanah bareh basah. Sadangnyo makan tumbuan tibo, oi. Alah di tanah bareh basah. Oi, sadang makan tumbuan tibo. Saketek pasan dipapanjang jo ka lagu iko dari Mak Safar, sairiang jo anak Rinuak bana, nanyek jo nan dakek tukang oyak urang Simpang Rumbio. Tapi sabalun urang Simpang Rumbio nanyek, bapasan pulo Mak Safar saketek, mangko Mak Safar bapikia, dek mancaliak Lia agak barubah pado nan biaso. Ada apa gerangan? Ah, itu jo ni. Nanyek Lia. Ada apa dengan dirimu? Dapatiah jauah tambangan. Guys. Kan kalau sebelum pipis. Saketek pasan dari Dapatiah, kalau cik tu agak agiahnyo, lah jaleh siang bak ari, tarang bak bulan, kalau nan urang Simpang Rumbio ko, lah mulai patah salero. Anaknyo urang Salayo, urang Salayo baa, patah pulo salero. Kali itu jo ni. Oh, sabalun urang Salayo nanyek. Saketek pasan dari Mak Sapar sairiang jo anak Rinuak, iyo nanyek jo lah urang Salayo. Tapi, di layangan pandang jauah, di tukiang pandang dakek, nan urang Salayo mungkin lai indak patah saleronyo. Nan agak patah saleronyo iyo tukang saluang. Nan biaso nan urang di tangah kini ko dakek inyo duduak. Ah, kini ko dek agak, apo itu jo lenyo. Nanyek urang Salayo. Iko inyo kini. Saketek sajo pasan dari Putra Malta. Bakuian kaset urang Salayo ko baliak, cuman kato bajawek gayuang basambuik. Patuik salero namuah rosak, ado sabab mangko baitu, pirek banyak masuak. Dah itu je, Lin. Saketek pasan dari Putra Malta bana. Batreen kaset lia sabanta ko baliak, cuman babisiak Mak Sapar ka Putra Malta, lai dak mancari-cari jalan kalua lia. Dan bapasan pulo, sasudah lia naiak tikam pulo dek urang Salayo baliak, pasan dari Putra Malta, kalau patambuahan ka disambuik urang Salayo, tu ado di balakang urang Talago Gunuang. Udah maan bana. Kan itu pasan dari Putra Malta. Anaknyo lia dulu. Tanyo Mak Gamuak. Salamo bagurau didanga Mak Gamuak, dari sanjo basapo Pak Uwo. Kini baa dek mangko takana, mangko baru takana Pak Uwo dek urang Salayo. Ada apa gerangannyo? Itu pasan dari Mak Gamuak. Asal datang juo, bujang parangan jo rombongan, samo marapek kito ka dalam. Saketek pasan dipapanjang jo ka lagu iko dari Dapati Ajau Tambangan, naiak jo lah urang Salayo baliak. Cuman bapasan saketek ka urang Salayo, masuak SMS dari Pak Wo Rambatan, ka Uda Pati sabanta ko. Bunyi SMS-nyo, awak kalau nasi patambuahan tak sadang dak awak, awak jo nasi jolong dak awak ni. Nah, itu jo ni, naiak urang Salayo. Pandai ngambil nasi. Ah, baiklah. Ati tungau samo caca, ati gajah samo lapa, samo daging, kandak saketek sorang. Kito punta lengkok baliang-baliang, dialiah lagu ka nan lain, dituka pulo pandangaran. Untuak paubek tangi nan sabanta ko, lagu sabana heboh dari Pak Wo Rambatan, Piaman Panjang kito lenongkan. Sabalun lenongkan ka Piaman Panjang, ucapan salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak nan hadir pado malam kini. Kok ketek indak disabuikkan namo, gadang indak diimbaukan gala, dapek salam dari Pak Wo Rambatan kasado-sadonyo. Piaman Panjang kito lenongkan.